guys, jumpa lagi bersama saya Dera Bunga. Sebelum kalian lanjutin nonton video ini, jangan lupa di subscribe ya. Sekarang aku bersama keluarga mau silaturahmi ke keluarga yang di Songgeang. Ini masih di wilayah Pasir ya guys. Sampai ke sana kurang lebih sekitar setengah jam. Jalannya sekarang lumayan bagus guys. Di daerah Conggeang ada beberapa spot pemandian air panas. Ada juga wisata alam Curug Ciputrawangi yang dulu sudah pernah aku eksplor. Kalian bisa lihat di video aku sebelumnya ya. Hati-hati ya guys, jalanannya licin. Apalagi sekarang bekas hujan. Semoga kita sekalian dilindungi dan diselamatkan di perjalanan.
Berapa menit? Ya sudah ada panjang. Baru 6. Berburu duren. Kelangkungan kan kita. Kayak mana? Mau lah yang ada duren. Tekengnya. Hah? Tekengnya. Itu aing teh kan ada. Tapi emang pas usumna ya gitu. Oh, mari nungkitin namung foto dina grup kepala sekolah. Duren montong. Matang dibeli, matang dihampan. Tadi itu tuh kamar jalan kan kamar. Oh, aya dirinya nu itu. Non gini. Kenal ada Sinapel. Tata. Sinapul. Oh, Sinapel. Tak iya ya, lain ya. Aneh, saya. Yang cagur aja mah. Cagur itu lebih berharga daripada non itu duit yang disimpan di situ. Kan kita di pasangan cagur itu diamalkan itu. Kata mama mah kawado mah henteu neng seroban ya. Mana rek diul cenah kawado cek si wae teh moal. Anu carita ke mah dong kitu-kitu gini. Mulai informasi kali kawado teh. Enggak, tadi oke nyeriuskeun. Karena teh gede jangan. Ciga cepat sebenarnya. Ahon. Kedempak. Duka, namun alternatif. Oh, kita urut bak. Karena di Payonda ya macam cekap deh. Duren. Ya ringan masalah kan amis dan masalah sih. Buah-buahan di dalamnya ada salak teh gitu. Tapi tuh di dalamnya ada vitaminan. Oh iya nya. Tadi dia ya orang teh kabuburit yang kena halus ke maghrib loh. Oh. Dalam berat bisa tradisi kepala laur. Da neng mah langsung ya. Bahasa nu pertama. Rasanya. Liur. Ada duren mah kurang-kurang mah kalau sama nangka. Nangka madu tekuat pisan eno ge. Terus tara. Sawo gitu teh. Sawonya adanya hari tadi nya. Kayak anak kanu parawat. Ayo duren mah ngomong aya kanu sirahan. Mohon aya. Jika nu mabok. Jangan mabok gitu. Padahal sebenarnya teh banyak tinggal kan asal liur teh. Aya WEP. Kepala Tek laur. santing. Nah, Tek atas. ada satu. Mau nyampe ke mana ya? Enggak, memang aku bikin ke belok. Aduh, 13 menit. Tak iya karena rimbang kan ya? Seorang masyarakat misalnya setidaknya mau di pinggir polsek ya saya itu banyak ada Oh, seorang di- masa dia Mohon. saya rimah Itu pamika sontaran sok para aya angkot ieu cenah. Nu koneng. CR rosa kayak
soalnya saya juga Jika nama emang. nggak loncat-loncat dari itu di dia tacan beres. Jadi dia nambah mulai 2 bulan. Celaka-celakannya. Oh. Eta teh urang conge merenek baraliknya ya. Ya, udah ada lanang. Karena Main orang teh sadar kereta piano gitu. Itu nu payu. endang. Gelotak. Waduh. Iya, lembun. Lembun. Terenya itu polsek ya. Ada di ada JB yang kosong ya kan katanya.